Sí. Sí, pues lo que estamos diciendo. ¿Qué quiere vender? ¿Qué te iba a agarrar? Lo puedo vender aquí primero. Sí, porque no. Aquí, mira. No, yo tengo. Sí, no me hace. Ahorita sí. Con mis hot Cheetos con queso yo quiero una cocota. No me gusta de tentaciones. Dame una popcorn. Ezra. Gracias. Say thank you. Gracias. Now planning for the Little Lightning, number 99, Sophie Myasan. Go! Ahora que tiene caso de salir por ahí. No, make sure you're perfect. There you go, Mama. You got it. No, es que también estamos. Yo y mis hijos. Estamos con mis hijos. Come on, Mena. Time. ¿Te ayudo, papi? ¿Papi? Ven. Ay, papi. No. No se hace la tuya. Ah, mira. Déjalos aquí. Aquí, déjalos. Go, United, let's go. Ven, te quiero enseñar algo, mi hijo, mira. Para ver si... There you go, Mama, there you go. You know how to do it, Mama. Here. Stay right here. Es lo que me está diciendo Carol, para que se lo conocen más que yo. Ese Carol, bueno, para conocer. Now planning for the Little Lightning, double zero. Carry on. Ezra. Hey, hold. You got this, United! 1-1. Que se vayan a
for Little Lightning, number 1, Victoria Cullen. Let's go, United! 2 down, 1 to go! Let's go! Let's go, Mena! Woo! Good job, girl! Super! Go United! One. Two, one. Let's go United, come on! Let's go Lightning! Let's go, Victoria! Let's go, girl! ¿En serio? Now batting for the Little Lightning, number 2, Della Galvin. And I'm back at the party. I'm in job, but I stay at the party. People like I'm in the pain. I'm like 10, so I play in the pain. Like, baby, basic cookies. All of them cookies. Let's go, Mena! You got this, Mama! Let's go! Nice. Good job, girl. Nice. Beautiful. Good job. Let's go, Mena! Let's go, Mama! You got this! Let's go! Don't lose her, you got this girl, come on! Good job, girls. Más bien que te van a pegar.